Bismillahirrahmanirrahim. Güç olarak görüyor musunuz? Gül bence de gül. Siz komik. Komik. Türkiye 2023'te süper güç olarak görüyor musunuz? Bu hükümetle babayı görüyoruz. Tamam mı? Yapma bana bunu. Yapma. Bir şey söylemeyeyim. Söyleyeyim mi? Yok söylemeyeyim. Tamam. Görmüyorum. Neden? Çünkü gidişat aynen o şekilde devam edecekmiş gibi geliyor bana. Çok teşekkür ederiz. Türkiye'yi 2023'te süper güç olarak görüyor musunuz? Siz? Siz görüyor musunuz? Yok. Türkiye batmış gitmiş ya. Millet açlıktan ölüyor ya. Olacağını zannetmiyorum. Neden? Yani hem şu anki ekonomik gidişat hem de ülkenin politik anlamda yönetim şeklinin 2023'te süper güç olma yolunda götürdüğünü zannetmiyorum. Peki düzelir mi bu durum sizce 2023'e kadar? Düzelmez. Hiç umudunuz yok mu? सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल और दबाइए बेल का आइकन ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके।